berarti sisa tiga lagi. Nyan ban. Jadi kalau kalian tanya, yang hideh Cut Bul, nyan hana urusan. Yang lain mandum pelakor. Ya, yang lain itu semuanya pelakor. Jadi kalau Bu Ana tu memang urus Dalam hal nyoe kan lôn pike kan droe geuh harôh peureulèe beuna ileumèe agama bacut lé, na ka peugah haba. Berarti sisa tiga lagi. Nyan ban. Jadi kalau kalian tanya, yang hideh Cut Bul, nyan hana urusan. Yang lain mandum pelakor. Ya, yang lain itu semuanya pelakor. Jadi kalau Bu Ana tu memang urus Dalam hal nyoe kan lôn pike kan droe geuh harôh peureulèe beuna ileumèe agama bacut lé, na ka peugah haba. Jadi lôn peutrang bak droe geuh, nyang geukheun peulakor secara agama adalah ureueng inong nyang meukaru lakoe gob, hana geumeunikah, geujak geurhak lam moto gob lagèe droe geuh beurokon kan. Rata moto agam gob ka rhak. Na teuingat keu watèe gohlom nikah ka ék keu moto HRV, gohlom nikah nyan geukheun peulakor. Tapi dikala ureueng inong ka lheueh geumeunikah nyan ngon ureueng agam, peu kheueh ureueng agam nyan na peurumoh hana peurumoh, keu nyan adalah ka geukheun suami isteri, nyan kon lé peulakor nyan. Sabab secara agama disahkan ureueng agam kawin sa, dua, lhèe, peuet bila mampu. Meunyoe takheun nyan peulakor, keu peurumoh Nabi Aisyah tuha takheun peulakor. Oh, bak keuchik hanjeuet tapeusa peurumoh Nabi ngon geutanyoe, ngon peurumoh soe po jih harôh tapeusa, ngon peurumoh Israel lagèe kah. Ya, maka jih lôn peugah, bèk kajak sut luweue Mualem ari bak media. Meunyoe hana kateu'oh masalah agama, bèk kasut luweue Mualem ari bak media. Ka urusan buet droe keuh mantong. Lé nyan kan lôn peuingat bak droe keuh, bèk gara-gara droe keuh cari muka bak peurumoh nyang saboh, teuluka peurumoh nyang laén. Ya, nyang peureulèe lôn sampaikan bak droe keuh. Jadi beuna akhlak, beuna adab, beuna tata krama bacut dalam bermedia. Bèk kadu taurusan masalah keuluwarga gob. Ya, lé nyan nyang peureulèe lôn peugah, Allah ka lheueh geumeujanji lhèe boh golongan manusia nyang hana tamong syeuruga. Nyang peurtama ureueng murtad, ka murtad. Nyang keudua, ureueng durhaka keupada keudua orang tua. Nyang keulhèe, teumasok ureueng inong nyang hana jihargai lakoe. Meusé ureueng agam nyang yo keu ureueng inong nyan dayus keu agama, nyan hana tamong syeuruga nyan, dayus. Lagèe lakoe kah nyan, hai keu jeuet peuingat kah. Jeuet kah ka hah yue peugalak keu lakoe, keu gob media, hai keu jeuet peuingat kah, nyan kheun dayus. Nyan geujanjikan lé Allah han geupeutamong syeuruga. Muphom bacut deungon seucara agama, bèk kajak urusan. Kamoe ureueng agam jih kamoe hak dan jeuet meukawen sa, dua, lhèe, peuet, asai ék meutanggong jaweueb. Ka lakoe kah yo keu inong ka meusaban gob-gob. Sabab lé ureueng agam hana geupeuwajibkan seutia keupada ureueng inong, nyang geupeuwajibkan tanggong jaweueb keupada ureueng inong. Nyang muphom seucara agama bacut. Nyang meukana ka hah aju, jinoe kheun keu gob peulakor, barokon bak rumoh peulakor ka meuli. Alah, hai limpah.